Vamos a comenzar a hacer los videos de la realización de fletes. Así que, para que estén atentos. El poderoso Tornado, el de los fletes. Pues aquí venimos a hacer un fletecito. Vamos a ver qué rollo. Ahí vamos rumbo al flete. Aquí vamos, ya siguiendo el carrito negro. Y arranco a la carretera, voy enterrado por la costera. Mi toque casi se de pantalla, pero pura madre se me raja. Llevo un flechazo para otro lado. Y vamos ya siguiendo por el flete. Vamos a estrenar nuevos hinchos. Ahí está. El fletecito al 100. Aquí llegamos, primer fletecito. Ahí está. Vamos a bajarlo. Terminando el fletecito. Ande pues, vamos. Ser responsables y tirar a la basura. Listo. Boni Jacum, Boni Jacum, Boni Jacum. Vamos a triunfar, vamos a triunfar, vamos a triunfar. Así que siempre hay que ser agradecidos por ese fletecito. Gracias, Padre Celestial, por las bendiciones que me das. Gracias.